Good, good. Huh. Say one. Okay. Yes, huh? Okay? Sorry, sir. It's okay, very good. Sumaina siamna thougatkhre base yam harawe sarkar jo thougatkhre aduga egi traffic mayam singsu isagi thobu mi gini haina thamdok tebida isana isagi thabakbu egi thabak ni haina lorga suge dobani se mi mayam da su haini harawe aduga traffic ekhoina su phajana duty tawjage aduga laiba gari thoriba gari chaliba mi aduna su traffic gi rule phajana ngangna chatpiraga thobiyo. Thank you. Ngarang nong chukiba nong marak aduda Churachandpur town gi miyam chathok sasin tawbada hena khudong chanaba mathau ningthina pangthokiba Churachandpur traffic control police ta constable BT Henjoy Vaiphei da Chief Minister and Biren lupa lakh ama piduna pukning thougatkhre. BT Henjoy Vaiphei da pukning thougatuna shalgi mana pibagi thoram adu Chief Minister gi bangloda lengaki makok thongba official sing yauna ngasi pangthokibani. Thoram aduda Chief Minister and Biren BT Henjoy Vaiphei da sel oina lupa lakh amagi reward piduna mahaku pukning thougatkhi loinana BT Henjoy Vaiphei na nong marakta kochen chenduna masagi mathau pangthokiba video footage ado lengaki makok thongba official ga loinana yengminaduna khubakhuki mathau masak khangbagi lupa lakh amagi mana phangba aduga mari lenana BT Henjoy Vaiphei na hai asigumba mana ama Chief Minister na pibiba ase apenba fawi aikoi khudingmangna isa gi ithau masak munna khangduna gi ithau atopasing ngaidana pangthokpa sanghi traffic police ki ithau ase puning changna pangthok sage miyam na so traffic ki kanglon chumna ngatuna satpiu haina mahakna miyam da appeal tawki Good, good. Huh. Say one. Okay? Yes, huh? Okay? Sorry, sir. It's okay, very good. Sumaina siamna thougatkhre base yam harawe sarkar jo thougatkhre aduga egi traffic mayam singsu isagi thobu mi gini haina thamdok tebida isana isagi thabakbu egi thabak ni haina lorga suge dobani se mi mayam da su haini harawe aduga traffic ekhoina su phajana duty tawjage aduga laiba gari thoriba gari chaliba mi aduna su traffic gi rule phajana ngangna chatpiraga thobiyo. Thank you.